igice cya kane nacyo rero agomba kugereranya Uburundi, ni ukuvuga Yerusalemu musha uruka uvuye mu ijuru hamwe na Havila. Yerusalemu musha uruka uvuye mu ijuru nababwiye neza yuko ari umugwa Imana yateguriye, ni igihugu Imana yateguriye abera abazokora neza, bakirinda ibyaha, bakagororoka, bakayubaha, aho Imana izobakuba. Ni umugwa urimo utubuye tugiciro kinini, tubuyenge natuvuze tugiciro kinini, n'amabuye 12 nk'uko imiryango 12 ya Isirayeli ingana. Rero uwo mugwa rero ndawugereranya n'Uburundi. Umva ko ayo mabuye y'igiciro kinini n'Uburundi bufise ayo mabuye menshi cyane. Uburundi rero cyaburushirizaho ahubwo kuko bufise n'ibindi byiza byinshi mwabyumvise. Shizemo n'ikawa, ikawa yonyene igihugu cy'Uburundi niwe yigereranya, nta gihugu na kimwe gereranya n'ikawa y'igihugu cy'Uburundi. Ni ya mbere, ni number 1. Ikawa, icyayi, y'ingoma, amasezo yose aboneka, ibifungu, ibyamwa, indya z'akanovera, ibyo byose bijya, ibiyaga byinshi, inzuzi nyinshi, ibibanza by'iratiro byinshi, ibiyaya byiza byiza, imisozi myiza, ibiyaga byiza. Rero urumva ibyo ko biza byiyongera. Yerusalemu uruka uvuye mu ijuru mugwa wera n'amabuye y'igiciro kinini. Mumva ko n'Uburundi bufise ayo mabuye y'igiciro kinini, za or, za nickel, za uranium, za terre rouge, amabuye y'isare n'ibindi. Mumvise igihugu cy'Uburundi uravye isi yako nimeze yose n'ubutare gusa urumva ni igihugu Imana yakunze cyane bidasanzwe. Rero Imana yokora ku Barundi, ikabakora ku maso Abarundi n'Abarundikazi, bakamenya ikirezi bambaye. Twese tuba bambere ukivuga neza mu makungu, kukibwira abantu benshi mu makungu, kukivuga, kugitaka, kuko ntabwo gisanzwe. Andiko ndavuga ndi mu mahanga. Rero ndiko mvuga ivyo fitiye ibyemezo kuko namaze kugereranya nkabona igihugu cy'Uburundi n'igisanzwe na gato, igisanzwe. Rero urumva ndakigereranije niwe Yerusalemu musha iruka ivuye mu ijuru au niveau rero y'iby'ubutare. Mugabo urumva Burundi ko harimo n'ibindi byinshi birenga ko byinshi. Hamwe rero na Havila mwumvise ko cyari igihugu gikikuje Edeni, cyarimo inzabu z'agaciro kanini. N'Uburundi izo nzabu zirahari z'agaciro kanini, za nickel, za uranium n'izindi sino zivuga ngo ndazimara. Rero Havila ni igihugu cyabayeho. Yerusalemu musha urumva cyo mu mpemu kizohabwa abantu bazoba barakoze ibyiza. Hanyuma Uburundi n'igihugu kiriho, igihugu gito muga gifite ibyiza byinshi cyane birengeye ko kingana. Ni ukuvuga gisesekaye ibyiza, cyuzuye ibyiza byinshi cyane ntagereranywa. Igihugu gitemba amata n'ubuki. Nababwiye ko ubuki n'ibifungurwa kandi n'amata n'ibifungurwa kandi kongera kaba umuti. Nta muntu yanga amata cyangwa ubuki kiretse agwaye nawe urumva bice biba umuti, acakira, acavugwa. Urumva si igihugu gisanzwe na gato. Naho rero nagomba kugereranya Yerusalemu musha iruka ivuye mu ijuru, uwo mugwa wera mushasha, hamwe na Havila, igihugu cyagikikuje Edeni cyavamo inzahabu z'agaciro kanini. Hamwe rero n'Uburundi mwumva bufise ubutare bwinshi n'ibyiza byinshi bigereka ko byinshi birenze kuri iyo Yerusalemu musha hamwe na Havila yari kikuje Edeni. Icyo nicyo gice rero cya kane gerera ngaho.